Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Сынтәа 70 шықәса ахыҵит аԥсуа ҵарауаа Сталин иахь ирҩыз ашәҟәы. Убри инамаданы имҩаԥган аҵарауаа реилатәара. Аекономикатә цәгьоурақәа рҿагыларазы мышқәак раԥхьа Галтәи аџьармыкьаҿгьы агәаҭарақәа мҩаԥган. Аԥсабара ааха анаҭоит, амармалташьтә птәы аҿиара аанкыларазы имҩаԥган астолгьежь. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аусԥҟа инапы аҵаиҩит шықәсы рацәалатәи аџьажәлар ринтересқәа рыхьчареи ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активла рҽалархәреи рзы Марина Шьанаа Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьаразы. Иара убас акыр шықәса лыҵшәа бзиала иусуреи Гәдоуҭа араион ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаара активла иҽалархәреи рзы Михаил Ладариа ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Сынтәа 70 шықәса ахыҵуеит аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбара иазкыз, СССР анапхгараҭарахь хҩык аԥсуа ҵарауаа Баграт Шьынқәба, Константин Шьаҟрыл, Гьаргь Ӡиӡариа рнапы зҵарҩыз ашәҟәы. Уи раԥхьатәи шьаҿахеит аԥсуаа жәларык раҳасабала рыхьчаразы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥган аҵарауаа реилатәара. Уи аҟны иргәаладыршәеит уи ашәҟәы аҩра шыҟалаз аҭоурых. 70 шықәса раԥхьа ҳҵарауаа ас еиԥш иҟоу агәаӷьра ӷәӷәа аадмырԥшызҭгьы, аԥсуаа ҳлахьынҵа даҽа хырхарҭак аанахәар алшон ҳәа азгәарҭеит аилатәараҿы. 70 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбаразы раԥхьаӡа акәны знапы аҵаҩыз ашәҟәы инанагӡаз ароль маҷым, уи иабзоурахеит аԥсуа школқәа раартра, рхатәы бызшәа иацәымшәо аҳәара. Усҟантәи аамҭазы игәаӷьуацәан бжьыҭгарала аԥсуаа рлахьынҵа зыӡбарц алшоз ашьаҿақәа рыҟаҵара. Аԥсны иазыруаз, ҳаԥсуа бызшәа иазыруаз, иқырҭуатәны Аԥсны аҭыԥхьыӡқәа шеицыркуаз, ҳауаажәлар руазажәа абри ашәҟәаҿы иадырҳәит. Усҟан ус аҩра агәаӷьра уадаҩын, аха абарҭ ауаа иргәаӷьит. Абри ашәҟәы алҵшәа ҳәа усҟан акгьы имоуӡеит, изыҟамлаӡеит. Сталин иԥсы ҭан. Аԥсны хаҳамшьааӡеит, арагь зыбжьы зыргоз аԥсуаа гылама ҳәа еиҳагьы ирхәаҽит, еиҳагьы ашәарҭара Аԥсны иҭагылеит. Аха иара аира, иара ашәҟәы абас ихырҩаз, зҿахәы зҳәоз аҵарауаа ахгылаз, ари џьоушьаратә иҟалеит. Даара акраҵанакуеит ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Аԥсуаа рыхәаҽразы акырынтә рыҽԥыршәахьан, аха урҭ иаадырԥшуаз аидгылара иалнаршаз рацәан ҳәа азгәеиҭеит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба. Атема ишьҭнахыз акырӡа ирацәоуп. Аԥсуа топонимика, аԥсуа бызшәа, аԥсуа школқәа, аԥсуаа рхыԥхьаӡара аиҵатәра аазырԥшуаз аҳәаақәа рырцәара, аԥсуа дунеи зынӡаск армаҷра иахьагьы ишьақәгылоуп уи еиԥш иҟоу азҵаара, апроблема уадаҩ. Убри аҟынтә ҳара есқьынагь ҳазхьаԥшуеит ари уасхырк аҳасабала ажәлар зырҿыхоз, ажәлар ркультуреи ртрадициеи рбызшәеи рҵарадырреи раԥхьаҟатәи рԥеиԥш амҩа ԥҵәамкәа иҟазҵо ишьҭнахыз, хымԥада, иахьа уаха аинтерес аҵоуп. Аҵарауаа ргәалашәаратә еилатәараҿы ажәахә хада ҟаиҵеит аҵарауаҩ Ҭемураз Аҷыгәба. Иара хәҭа-хәҭала дазааҭгылеит 70 шықәса раԥхьа иҟаз ахҭысқәа ртәы, иҳәеит аҵарауаа усҟан иҟарҵаз ашьаҿа ӷәӷәа аԥсуа жәлар шеиқәнархаз атәы. Ҭемураз Аҷыгәба иажәахә аҿы иазгәеиҭеит, ақыҭа Арсаул Приморск ҳәа ахьӡ аԥсахразы жәлар реизараҿы ирыдыркылаз ақәҵара шаԥыхтәу. Однако можно твёрдо сказать, что если не будут отменены эти решения, то они способны нанести непоправимый урон абхазскому народу и государственному суверенитету Абхазии. На мой взгляд, учитывая критические события 70-летней давности, жизненно важно разработать собственную модель национальной экономики Абхазии, принимать новые законы и программы по иммиграционной политике и оптимизации демографических процессов, включая репатриацию, реформировать среднюю, среднетехническую и высшую образовательную систему для предоставления доступных и качественных знаний на абхазском языке. 70 шықәса раԥхьа аԥсуа жәлар рлахьынҵа аӡбаразы раԥхьаӡа акәны знапы аҵаҩыз ашәҟәы иннагӡаз ароль азы ргәаанагарақәа рҳәеит аҵарауаа. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аекономикатә цәгьаурақәа ралмыршаразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа аусзуҩцәа лассы-лассы изаамҭанытәиу агәаҭарақәа мҩаԥыргоит Аԥсны араионқәа зегьы рҿы. Убас еиԥш иҟоу аусура мҩаԥган мышқәак раԥхьа Галтәи аџьармыкьаҿгьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Галтәи аџьармыкьаҿ шьыжьнаҵ ауаа рацәаҩуп, араион ақыҭақәа зегьы рҟынтә арахьоуп иахьаауа акрыҭиреи ахәаахәҭреи рзы. Аџьармыкьа араҟа есҽны аус ауӡом, мчыбжьык мышқәак роуп ахәаахәҭра анымҩаԥысуа. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа аекономикатә цәгьоурақәа ралмыршаразы аусбарҭа аусзуҩцәа акрыҭҩцәа ргәырҽанӡамкәа ирҭааит, еиҳаракгьы гәарҭоз арыжәтә џьбареи аҭаҭын аалыҵи зҭиуаз роуп. Аминистрцәа реилазаара ишьақәнаргылаз ақәҵара еилазгаз авба рыҭан, аха раԥса дыршәан. Агәаҭарақәа ирыхрыжьит ахәшә ҭирҭақәагьы. Ақәҵара инақәыршәаны анаркотикатә маҭәашьарқәа маҷӡак иадамхаргьы излоу ахәышәқәа рыҭира азин ыҟаӡам. Галтәи аџьармыкьаҿ имҩаԥысуа амероприатиақәа хықәкыс ирымоуп еиҳарак ахәшәҭирҭақәа рҿы анаркотикатә маҭәашьарқәа злоу ахәшәқәа рышьақәыргылара, изакәанымкәа ирҭиуазар ирымыхра, анаҩс аԥхьаҟа азакәан еилагарақәа ҟамларц азыҳәаны, аицәажәарақәагь мҩаԥаҳгоит дара изҭиуа афармацевтцәеи ҳареи. Уи анаҩс, нас, ҳа ҳусурала ОБЭП азыҳәан иуҳәозар, убри аганахьалагьы игәаҳҭоит, ирымоума алицензиа, ирымоума егьырҭ иаҭаху адокументқәа. Агәаҭарақәа цон ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа, анаҩс ишеилкаахаз ала, аҭыԥ рыман иакымкәа, иҩбамкәа аилагарақәа. Аекономикатә цәгьоурақәа ралмыршаразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭа аусзуҩцәа азакәан еилагарақәа зегьы ашәҟәы иҭаргалеит. Имҩаԥаҳгоз ауснагӡатәқәа ирыбзоураны ишьақәыргылан 20 апротокол рҟынӡа. Уи анаҩс ирымхын 250 пачка инареиҳаны аҭаҭынтә аалыҵқәа, акцизтә марка змамкәа иҟаз. Уи анаҩс ахәшәҭирҭақәа рҿы имҩаԥган уагьы агәаҭарақәа, ахәшәҭирҭақәа Галтәи аџьармыкьа атерриториаҿы аус зуа, аха уа аилагарақәа ҳәаны акагь ԥшаамызт. Ас еиԥш агәаҭарақәа ари аҭыԥ аҿы анаҩсгьы ирыцҵахоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҵыԥхи сынтәеи иҟаз ахьҭақәа ирыхҟьаны Пицундатәи апомидор ааӡарҭа ԥхасҭа ӷәӷәа аиуит. Уажәы аиҭаҳатә ааганы аусурақәа хацдыркит, даҽа хымз рыла аҽаҩра еиныргаларатәы иҟаларц азы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Пицундатәи аҭыԥ ааӡарҭатә нхамҩа иаҵанакуеит 4 гектарки бжаки адгьыл. Ари анаплакы Аԥсны аҳәынҭқарреи аусҭкылаҩцәеи еицырзеиԥшуп. Аӡынра аан имаҷымкәа ԥхасҭа иуит ахьҭа иахҟьаны. Уи анаҩс ибжьысыз апомидорқәа ршьапқәа зегьы ыҵхны идрыцқьеит. Уажәы Ҭырқәтәылантә иааргеит аиҭаҳатә. 3. ayın 4'ünde üretime başladık. 4 марта пришли наши рассада, 4 марта мы начали их сажать. Пицундатәи апомидор ааӡарҭаҟны аиҭаҳараз иааргеит 160 000 шьапы инареиҳаны, дара араҟа даҽазнык аус рыдырулоит адгьыл иаднакыларц азы. Анаплакы анапхгара ражәақәа рыла, хымш-ԥшьымш ирылагӡаны аиҭаҳара хдыркәшоит. Анаҩс даҽа 80, 90 мш рышьҭахь аҽаҩра аҿыхра иалагоит. Ҭагалан иззыԥшу аҽаҩра иартәоит 2400 тонна апомидор. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амармалташьтә ԥты аҿиара аанкыларазы иҟаҵатәу, уи шьаҭанкыла ақәхразы иарбан хәшәқәоу рхы иадырхәар акәу, аԥсабара ианаҭаз ааха ахьынӡаӷәӷәоу ҳәа азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәан имҩаԥгаз астолгьежь аҿы. Уи иалахәын Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә ақыҭанхамҩақәа рыҟәшақәа рхаҭарнакцәеи аекологцәеи, иара убас жәларбжьаратәи иҳәынҭқарратәым аилак амлакра иаҿагылоу ахаҭарнакцәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ақыҭанхамҩа ааха ӷәӷәа азҭо цәырҵран иҟалеит амармалташьтә ԥты ҳәа изышьҭоу ахәаҷамаҷа. Дара еиҳарак рхыԥхьаӡара рацәоуп аԥхынразы. Урҭ ауааԥсыра ԥырхага рнаҭом, аха ашәаԥыџьаԥи аҵиаақәеи бааԥсыла иԥхасҭанатәуеит. Аԥты шьаҭанкыла рнырҵәара аекологцәа рҽазыршәахьеит, аха макьана илҵшәадуп. Иахьа имҩаԥгаз астолгьежь аҿы иалацәажәан аԥхьаҟа аԥты амҽхак амырҭбааразы иҟаҵатәу. Ауаа иаадрыхуаз аҭагылараҿы ирмоуӡеит, избан акәзар, уи ашәыр акәзаат, уи ауҭраҭых акәзаат, изеиԥшразаалакгьы аԥхасҭа азнауеит. Убри иазкуп иахьатәи ҳаиқәшәара, ԥсыхәас иамеи ақәхра, мамзаргьы абиологиатә метод акәу, насгьы абарҭ знапалақәоу организациақәа зегьы ркоординациа ҟаҵаны, иара иахәҭоу аметодикала акәзаат, ҽакала акәзаат, ацхыраара злаҟаҵатәу амҩа алхны ҳалацәажәаратә иахьа ҳаиқәшәеит. Роман Дбар иажәақәа рыла, ас еиԥш аԥхасҭа ҟазҵо аԥты аҭҵаара ус мариамхеит. Урҭ рыхкқәа еиуеиԥшымызт, уажәааигәоуп ианеилкааха аԥхасҭа ҟазҵо амармалташьтә тәы шакәу. Аԥсабараҿы 300 инреиҳаны аҵиаақәа афоит иара. Ҳа ҳҿы иахьа уажәраанӡа ицәыргоуп 100 инреиҳаны аҵиаақәа аԥхасҭа ханало, аԥхасҭа ахы ҟанаҵо. Уи азыҳәан ари даара иџьбароу апроблемоуп азыҳәан иахьа ҳаизнагеит ҳазынтәыкгьы. Иара убас астолгьежь аҿы Роман Дбар далацәажәеит аԥхасҭа зырҿио амармалташьтә тәы Мрагыларахьтәи Азиа аҟынтә ишаауа. Уи хәышықәса раԥхьа Еиду Америкатәи Аштатқәа рҿгьы аԥхасҭа ӷәӷәа ҟанаҵеит, анаҩс Аԥснынӡагьы иааӡеит. Астолгьежь алахәыла Аԥсны иҟоу Жәларбжьаратәи иҳәынҭқарратә аилак «Амлакра» иаҿагылоу аиҳабы Ервин Блау ишазгәеиҭаз ала, аптәы еиҳараӡак аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭа: Гал, Тҟәарчал, Очамчыра, Гәылрыԥшь, Аҟәа араионқәа. Ари ахәаҷ азҵаара аныӡбамха, ашәарҭара ыҟоуп ҩаԥхьа аԥсабара ааха ду анаҭап ҳәа. Абас агәаанагара рымоуп астолгьежь алахәылацәа. Саид Џьарсалиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аҳәса жәларбжьаратәи рымш март 8 иазкыз аныҳәатә еилатәара. Аԥсны атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа арратә усбарҭаҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа назыгӡо аҳәса март 8 рыдиныҳәалеит. Иазгәеиҭеит атәылахьчара аминистрра инанагӡо аусқәа аҳәынҭқарразы акрызҵазкуа акакәны ишыҟоу. Хаҭала иалкааны дрыдныҳәалеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз, гәымшәарыла зхы аазырԥшыз аҳәса ветеранцәа. Аминистр ар рымаҭәа зшәу аҳәса агәабзиареи аԥсҭазаара лашеи аманшәалареи рзеиӷьеишьеит. Иҳәеит аминистрраҿы аԥҳәыс лусура ахацәа рзгьы ҿырԥшыганы ишыҟоу. Март 8 аныҳәа аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистр идҵала арра амаҵзура зхызго аҭыԥҳацәеи аҳәсеи ҷыдала иалкааны аҳамҭақәа рыҭан. Аԥсны аҳәынҭқарра атәылахьчара аминистр аҟнытә ишәыдаҳныҳәалоит иахьатәи амш. Ишәзеиӷьаҳшьоит агәамч, агәабзиара, аҭынчра, шәыхәыҷқәа шәреигәырӷьо, шәмоҭацәа шәреигәырӷьо, ишәыхәҭоу ҳдыруа Анцәа иҳәаат, аҭынчра шәымазаат. Есымшааира акциақәеи агәырӷьаратә ныҳәақәа зцу арлахҿыхратә программақәеи еиҿызкаауа иреиуоуп амобилтә еимадарақәа. Убас аҳәса жәларбжьаратәи рымш инамаданы, амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә фонд Кьарази аҳамҭақәа зцыз агәалаҟазааратә ныҳәа рзаԥырҵеит ахәыҷы рацәа змоу аҳәсақәа. Амобилтә еимадара Аҟәафон бжьшықәса инарзынаԥшуа ааԥынра раԥхьатәи амшқәа рзы, жәларбжьаратәи аҳәса рымш иадҳәаланы, имҩаԥыргоит еиуеиԥшым акатегориа иаҵанакуа аҳәса рзы асоциалтә акциақәа. Сынтәа амобилтә еимадара Аҟәафони агәыҳалалратә фонд Кьарази иалыркааит лымкаала ацхыраара зыҭатәу аҭаацәарақәа. Аҳәса рнапаҿы ҳамҭас ирыҭан 15 000 мааҭ ирыҵанакуа асертификатқәа. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны урҭ ирыман алшара Гәылрыԥшь араион Маҷара иҟоу ахәаахәҭратә ҩны Позитив аҿы аҩны ирыгу-ирыбзоу рзаахәара. Дара ирымоуп алшара иархәарц ирҭаху амаҭәахәқәа дара рхәыҷқәа рзы, дара рзы, аҭаацәарақәа рзы. Аилахәыра Аҟәафон азы абас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьақәа даараӡа ҳазҿлымҳауп, излаҳалшо ала ҳрыцхраауеит абарҭ аҭаацәарақәа. Ари акциа рхы аладырхәит хәҩык инареиҳаны ахәыҷқәа змоу 17 ҭаацәара. Иҳәатәуп, урҭ аҩны маҭәахәқәа ахшыҩ зышьҭрала ишалырхуаз. Ари жәба ԥҳәыс бжьҩык ахшара дрануп. Даараӡа ибзиоуп ари аҩыза, Аԥсынтәыла Кама лхала дамыхәар ҟалап. Иара араион аҿы ишьҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит ахшара рацәа змоу асписок. Убрантәи инеины асписокқәа шьҭыхны, досу аҭаацәа рацәақәа змоу рҿы инеир, аԥсуа жәлар даара ирзеиӷьызар ҟалап. Аҟәафон ахеилак аусзуҩ Асҭан Барцыц аҳәса ашәҭқәа рыҭо, ҭабуп ҳәа раиҳәеит есымшатәи рџьабаа азы. Иазгәеиҭеит ахәыҷы рацәа раӡара шымариам. Анна Ԥақьелиаԥҳа даара даргәырӷьеит афонд Кьарази Аҟәафони еиҿыркааз агәыҳалалратә акциа. Иҭабуп даараӡа иахьа иҳацхраауа абри афонд аҿы. Зегьы аҳәсацәа рымш ныҳәоуп иахьа, даараӡа ҳгәы иахәоит иаҳзыруа. Агәыҳалалратә фонд Кьараз хықәкы хадас иамоуп зылшарақәа маҷу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭара. Афонд напхгара азҭо Кама Гәаԥиаԥҳа илҳәеит, урҭ рыԥсҭазаара еиӷьыртәырц азы шакәу зымҩаԥырго абас еиԥш иҟоу акциақәа. Иазгәалҭеит, аҭаацәарақәеи дареи лымкаала аимадара шрыбжьоу. Лара агәра лгоит анацәа ахәыҷқәа ибзианы рааӡара шрылшо. Нала Чхинџьариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы аспорттә жәабжьқәа. Гәдоуҭа ақалақь аҿы имҩаԥысит зхы иақәиҭу ақәԥаразы Хынтрыгә Мхонџьиа ихьӡ зху атурнир. Уи амҩаԥысшьа иазкуп Енвер Арџьениа ианҵамҭа. Асовет аамҭазы Хынҭ-Ргәымхонџьиа игәалашәара иазкны Гәдоуҭа имҩаԥысыз атурнир рхы аладырхәуан, шамахамзар, СССР республикақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аамҭала ари атурнир аанкылан. Аха Гәдоуҭатәи аспорт хеилак аиҳабы Џьарназ Бениа ибзоурала, шықәсқәак раԥхьа ҩаԥхьа ишьақәыргылан. Аԥсны араионқәа рхаҭарнакцәа рыдагьы сынтәа уи рхы аладырхәит Шәачатәи аспортсменцәа. Ҩымш инеиԥынкыланы ицоз аицлабрақәа иаадырԥшит абаҩхатәра ҳаракы змоу аҿар азҳара ишаҿу, урҭ рықәра иаҭәоу мчыратә аҟазара шаадырԥшуаз. Иааидкылан еиуеиԥшым акапантә категориақәа рҟны актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Гәдоуҭа Леон Багаҭелиа, Алан Герзмаа, Данил Ԥилиа, Омар Ҳашыг, Ерик Мхонџьиа, Шемиль Таниа, Аҟәаа Данил Допуа, Едуард Курчуков, Тҟәарчал ахаҭарнак Вахтанг Акаба. Аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз зегьы иранашьан адипломқәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Агәыӷра ыҟоуп, ҳаԥхьаҟа ари атурнир иалахәхап ҳәа еиҳа ирацәаны Аԥсны анҭыҵынтә аспортсменцәа. Аԥсуа телехәаԥшра ирыцнаҵоит ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа рыҭахоит Абыжьбатәи Аҟәатәи алхырҭатә ҭыԥхадеи, 23-тәи Тҟәарчалтәи алхырҭатә ҭыԥхадеи рҟынтә акандидатцәа. Уаҵәы, март 8 рзы, аефир аҿы иҟалоит 25-тәи Маҷаратәи алхырҭатә ҭыԥхадеи, 27-тәи Баслахәтәи алхырҭатә ҭыԥхадеи рҟынтә акандидатцәа. Март 9 рзы иқәгылоит Аҟәатәи афбатәи алхырҭатә ҭыԥхадеи, 22-тәи Гәымсҭатәи алхырҭатә ҭыԥхадеи рҟынтә акандидатцәа. Амшеикәшара ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш, амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, уахынла 7-8, ҽынла 13-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск ыҟоуп. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.